MSc Richard Tokbi Forest Board Development Chairman Methang a constituency along Kahomridam Duarbaguri constituency mate Dolamara Police Station ke parlo palongni longthom adim Kahomridam lapen anparta Duarbaguri along kaching thur ponang jia puthak chingki chewai ponsi MSc Richard Tokbi Forest Board Development Chairman pen ke claim ke dam adim an paledam si renovation work of forest building and staff quarter Dolamara along lapen anparta along ke messenger phan adimaklong an paledam lo They hurry pen amosing TK News. Upper diagram ahawaralong paniram rong pia phan long le ki hupen long le babob la puson si munid akaya long ke ipran ke maduta chinghon pe la pen ki thi ke jang hello munid akaya long ke padu silo la puson apar hut nilip ke parlo koila mati pen ke hello kilometer in koi bagdoji hadak arong upper diagram lokhiram rong phar arong upper diagram ahawar along jutang jubat pen chenglok lunbarin blambarin kirin kibi ke thek pik abangphu Owe kimi atumaphan jutang jubat ke tham ponwer nin ke menai abangphu paniram rongpi mithang ahem athepa along hem abhiti aphan pura longle hut pon bomahut longle inglem dun plim pen ajok amoy along longle ke bad het pen ajok are pi hai hui chinglok lablo tong sekot pen difu medical hospital along se chelang bomlo bonta un elo pu pen ajok ni phai krehinia ni mithang ahem chewan bomahut towar e beng pen achithe avedetlo Lasinon kisung ke phobek ahem tu natum achor kache rongpharpi asomar Thomas rongpi Rajiv rongpi Sika rongpipi lapen kare rongpipi alang litum kisung thektik ahut KAC Dr. Tuliram ronghang lapen anparta nilip MSc Pobitro rongpi atumaphan ning ke mepen nang cherap dun tha pusi achor lapen asomar bangpli atum chuning ripon lapen hadak arong gaw bura lapen sorkari gaw bura atum penta labangsu kisung thektik along KAC keja ke thekiding manpeng ke do atumaphan chuning ripon account number 742801005860 Assam Gramin Vikas Bank Kache Rongpharpi lapen phone number 6002764811 Chuki hola pen Philip Tiso TK News Tuliram Ronghang Sar Phanta kachoning ri lo nilirap tha AC Pobitro Rongpi Afanta kachoning rilo Asap o Nikirab ya fansi nangli choning rilo Laswa hema bihiti ki hot pena jok nili hema sol Ai eng tepai nakang le mamat bang bithi la phujok wong an ve lo kadoga vita rong muni da ve anh kể ha linh cảm sam anh si là tum cái hồ anh si cái ulai si là xóa sát bờ ra phanh cái ăn non tay dù là cái ta cái dim ta là đa thành lo là nem puta cua bi ta dù sát un ipin lang dù là thì năng li tum còn men pen ta năng là choning đi lo li tum cái đôi ta ba hành như vậy nó tar berata tilor lo an kan lige nang lige choning rilo akarap do yima pasi Duarbaguri angkang aphan kemesen abirta kapache thang jia phanpura keramtang surihini da inquiry si ni phai trainer cap matijong achiklo amahang pathek potlo bangso along first executive meet amai ini ponlo bangso first executive meet amai along registeron pensi mai chari pon lapen dida sing ingleng pensi mai chapahem pon lasun si Duarbaguri angkang along birta keme kache thang jia phanpura ketengsi Duarbaguri press club atum pen chingki chethanamai ini pon Duarbaguri Press Club avaipu inglenga sangho pen kaning jepon ke Duarbaguri angkang along Duarbaguri apherang ke atum ke claim ke dam jephan tiklo jon thom pen ipong ke chingki jewai pon poputa ning jepon lason thathasi hapu Duarbaguri Press Club kongchun bang pen kaning jepon ke Duarbaguri angkang along kiduk kisung pen danglok kedo ana birta gada phan ke pache thang pipon thek jephan sitami Duarbaguri Press Club atum pen claim pon popusi first executive meet amai along sitami ning jepon kahora pen listening TK News Kedam tang Desember terkena keparni hitung dua guru Kristal mahang patek lo. Alas patek dan non kinci kuyoni anak ini. Yang itu kau kucing si itu terang ke mai ini kono rasokin kami konang kau alam tiga lah lo. Itu abang su aning kanong lo. Itu
Kiklaim ko na yung kidam ko na yung pagkala sa kitang kisingay ko na at pinang ng korte na tumpan pinang political leader tumpunang contractor tumpunang tumpan kitchen hapta tahay masuk kiram tangga ini tani tumko na sila hai putak kiwang ilang kabidya ji kante kisingay ko na parta ini tum ano tin prangke mustame moki bang tumpanang ini kinodak pen pang sa ikiklaim pon mechani nanat itu kelang pun demi kemat pun demi so pantai cingwai pun nasi non yusi dari cingwai pun demi cikuyan pamer kemat ai segitu so mungkin kemai pada ponang ko ati yang si pada one pe pura dari cingwai sing sai tenang so na pen ikiklaim daw long kana ini ani temani kita Luar Bagri Press Club Secretary Hoi Pen Uthodak Luar Bagri Press Club ahin itong first section meeting pada itong dak Luar Bagri along iklaim press doan pen itong dak siguro pen pingin itong first section meeting pada report ado kabila itong press ahin dak itong ampun kami siguro aben itong danon da diyan denti tu aning kan itong iklaim kedam dia pasal itong summit kono and that Luar Bagri Press Club along Luar Bagri along itong one kan sih itu press Luar Bagri Press Club and itu kamu klaim kedap along itu jadi lah dan dia along itu Luar Bagri kan apa isi kemisen kepacat tanggi apa sini itu pini so perangkia mai along itu jadi cuma apa